Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute gucken wir uns Figure 9 an. Linkin Park, live in Texas, Figure 9, let's go. All right, you guys feeling kind of warm right now? I want you guys to take those shirts off and put them over your head. Put them up. Dieses und wie einfach das mit der Gitarre aussieht, was Brad da spielt. Der tippt es nur an und trotzdem klingt es einfach unfassbar gut. Richtig heavy, ein richtig eingängiger Rhythmus. Richtig gut. You guys feeling kind of warm right now? I want you guys to take those shirts off and put them over your head. Put them up like this, y'all. Let's go, come on. And the pain attached to them. Sometimes I wonder why this is happening. It's like nothing I can do would distract me when I think of how I shot myself in the back again. Die Gitarre ist so kratzig, das klingt live einfach so unfassbar geil. Fuck, ey. And the pain attached to them. Sometimes I wonder why this is happening. It's like nothing I can do would distract me when I think of how I shot myself in the back again. Boah, mir gefällt das total gut, diese Pause zwischen den Gitarrenanschlägen. Boah. Holy guacamole. It started happening. I see you in every thought I had, and then the thoughts still found words attached to them. Ach, wie schön Mike hier float und wie krass das immer wieder aufs Neue auf das eine Wort gereimt wird. Hearing your name, the memory comes back again. I remember when it started happening. I see you in every thought I had, and then the thoughts still found words attached to them. Hearing your name, the memory comes back again. I remember when it started happening. I see you in every thought I had, and then the thoughts only found words attached to them. And I knew as they escaped away, I was committing myself to them. Every day I regret saying those things, cause now I see that I took what I hated and made it a part of me. It never goes away. Das ist so ein geiler Rap-Part von Mike. Dass das nicht öfter erwähnt wird, wie geil das gerappt ist und wie krass das lyrisch ist. Das musst du dir mal so nachmachen. Also das ist wirklich ein Mastermind. Also Mike Shinoda, geilster Typ ever. Hearing your name, the memory comes back again. I remember when it started happening. I see you in every thought I had, and then the thoughts only found words attached to them. And I knew as they escaped away, I was committing myself to them. Every day I regret saying those things, cause now I see that I took what I hated and made it a part of me. It never goes away. Wie cool ist denn eigentlich Johan? Mal ernsthaft. Der Typ bewegt nur leicht den Finger. Er hat das Wort Swag erfunden, glaube ich. It never goes away. It never goes away. Da war die berühmte Zunge von Brad. Wenn er was fühlt, wenn er was richtig toll findet, da kommt die Zunge zum Einsatz. up, y'all. Put him up, y'all. Put him up, put him up, put him up. Get away from me. Give me my space back, you gotta adjust. Yeah. Everything comes down to memories of. Yeah. I kept it in, but now I'm letting you. Yeah. I let you go, so get away from me. Give me my space back, you gotta adjust. Yeah. Everything comes down to memories of. Yeah. I kept it in, but now I'm letting you. Yeah. I let you go. Ich liebe das an diesen richtig geilen alten Nu-Metal-Tracks, wo du wusstest, das steuert alles auf diesen einen Drop, auf diesen einen Moment hin und du wirst einfach nicht enttäuscht und der Song bricht so krass aus, wo du einfach nur mit dem Kopf mitnicken kannst. Es geht gar nicht anders. Das ist so krass, auch wie Chester hier die Töne trifft. Unfassbar. Get away from me, give me my space back. Geile Zeile. So get away from me, give me my space back. You gotta adjust. Everything comes down to memories of. Kept in my space back. You gotta adjust. I let you go. So get away from me, give me my space back. You gotta adjust. Everything comes down to memories of. Kept in, but now I'm letting you. I let you go. Boah, der Part zerfickt einfach alles. Ich muss mir das mal anhören. Put him up, y'all. Put him up, put him up, put him up. Get away from me. Give me my space back, you gotta adjust. Yeah. Everything comes down to memories of. Yeah. I kept it in, but now I'm letting you. Yeah. I let you go, so get away from me. Give me my space back, you gotta adjust. Yeah. Everything comes down to memories of. Yeah. Kept it in, but now I'm letting you. Yeah. I let you go. Brad einfach die Gitarre spielt, dieses kratzige, boah ey, das klingt geil. Lost inside these thoughts of you. Also poetischer geht's eigentlich gar nicht mehr. Lost inside these thoughts of you. Alter Falter, ist das geil. Ich liebe diesen Track einfach. Ich weiß es gar nicht, wie es ist. Vielleicht könnt ihr mir da helfen. Wie viele Singles darf man denn eigentlich auskoppeln aus so einem Album? Wenn man sich überlegt, jeder Song von Meteora ist eigentlich ein Banger. Was nimmst du als Singles und wie viele darfst du da denn nehmen? Das auf jeden Fall hätte unbedingt eine Single werden sollen. Krass, richtig geil. Wenn euch diese Reaction gefallen hat, zeigt mir das, indem ihr einen Daumen da lasst, einen Kommentar, ein Abo und wir sehen uns dann bei der nächsten Reaction. Macht's mal gut, meine Freunde.